Mwiriwe neza nshuti mwese duteramanye, muri kumwe na Frederic Nkunikije. Mu Burundi twumvikana ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 no ku metero 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104.3 y'Ijwi ry'Amerika. Ikaze makuru yacu yo kuri saha. Mu Burundi igisata c'ingenzi gishobora gutera imbere mu gihe ibintu bitari bike vyokorwa. Turafise ingorane bita kutaronka itegeko rijanye n'igisata cyo twokwita mu kinyamazuru cadre légal ya secteur du tourisme. Itegeko rimaze kubura, hari nico twita intambamyi z'ibisata canke by'igihugu canke ubushikiranganji byinjiranamwo mu bijanye no gutunganya neza. Uyo ni George Nimenya, umuyobozi w'igisata c'ingenzi mu bushikiranganji bw'ubudandaji, gutwara abantu n'ingenzi mu Burundi. Igihugu ca Ukraine casavye Uburusiya guhagarika ingwano no gutahana ingabo zabwo ku buryo bwihutirwa. Intumwa za Ukraine zari zitavye ibiganiro n'Uburusiya kuri uyu wa mbere. Muri ico gihugu kandi ONU itangaza ko abanya Ukraine isinzi babandanya bahunga igihugu cabo baja mu bihugu bibanyi, mu gihe ingwano hagati y'Uburusiya na Ukraine ibandanya. Aya makuru n'ayandi turabashikiriza mu kanya gatoyi, ntihagire aho muja. Amakuru avugwa hirya no hino kw'isi: igihugu ca Ukraine casavye Uburusiya guhagarika ingwano no gutahana ingabo zabwo ku buryo bwihutirwa. Intumwa za Ukraine zari zitavye ibiganiro n'Uburusiya kuri uyu wa mbere. Ni inkuru ya Geoffrey Mutagomwa, umumenyeshamakuru w'Ijwi ry'Amerika. Perezida Volodymyr Zelensky wa Ukraine yasabye umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi kwemerera igihugu cye kuba umunyamuryango vuba na bwangu. Imishyikirano hagati y'intumwa z'Uburusiya na Ukraine yabaye hafi y'umupaka wa Ukraine na Belarusia. Ibiro bya Perezida Zelensky byatangaje ko intumwa za Ukraine muri iyo mishyikirano harimo Minisitiri w'Ingabo Oleksiy Reznikov n'umujyanama wa Perezida Mikhailo Podolak. Umunyamabanga mukuru wa OTAN, umuryango wo gutabarana hagati ya Amerika n'ibihugu by'Uburayi, Hans Stoltenberg, yavuze ko yaganiriye kuri telefone na Perezida Volodymyr Zelensky, akamushimira ubutwari bw'ingabo za Ukraine. Yanditse ku rubuga rwa Twitter ko ibihugu byo mu muryango wa OTAN bigiye kongera uburyo bwo gushyigikira Ukraine, bitanga ibisasu bikingira za misile n'ibirasi ibimodoka by'intambara, ndetse igatanga uburyo bw'amafaranga n'izindi mfashanyo zigenewe abaturage. Hagati aho, kuri uyu munsi wayo wa gatanu intambara itangiye, Uburusiya bukomeje guhura n'igitutu cy'amahanga mu bya diplomasi. Ifaranga ry'Uburusiya ryatakaje agaciro ku rugero rwo hasi kuruta ikindi gihe cyose. Umuryango w'Abibumbye nawo urakoranye inama yihutirwa yo kuganira ku kibazo cy'intambara hagati y'Uburusiya na Ukraine. Urakoze Jeffrey. Tukivuga kuri Ukraine, ONU itangaza ko abanya Ukraine babandanya guhunga, ariko kandi abanyagihugu mu Burusiya barahanganye n'ikibazo c'ibiciro bishobora kwiyongera mu gihe ifaranga rikoreshwa muri ico gihugu ribandanya guta agaciro. Amerika, inyuma yaho Amerika n'ibihugu vy'Iburaya bifatiye ibihano. Ni inkuru ya mugenzi wacu n'ubundi Jeffrey Mutagoma. Kuri uyu wa mbere abaturage b'Uburusiya baramukiye kuri za banki no ku mashini zibika zikanabikura amafaranga batonze imirongo, nyuma y'aho ibihugu by'Uburayi na Amerika bitangarije ibihano ku Burusiya, birimo kubukura ku rwego bukoreshwa ku rwego mpuzamahanga mu bijyanye no kwishyurana rwitwa SWIFT, no gushyiraho uburyo butambamira ikoreshwa ry'amafaranga y'Uburusiya ku rwego mpuzamahanga. Kuri uyu wa mbere ifaranga rikoreshwa muri icyo gihugu ryitwa ruble ryatakaje agaciro ku rugero rwa 30% ugereranyije n'idolari rya Amerika. Banki Nkuru y'Uburusiya yagerageje gukora ibishoboka ngo yongere kuzamura ifaranga, ariko abaturage bakomeje guhangayikishwa n'uko ubukungu bw'icyo gihugu bwaba bugiye kugwa ku rugero rukabije. Minisiteri ishinzwe ingendo mu gihugu yaburiye abaturage ko kwishyura ingendo bakoresheje uburyo bwiyambaza ikoranabuhanga, ririmo iry'ibigo nka Apple, Google, Samsung n'ibindi, bishobora kwanga kubera ibi bihano. Kugeza ubu Uburusiya buracyagendera ku bicuruzwa bufite mu bubiko n'ibyo bwizigamye. Abasesenguzi b'abahanga mu by'ubukungu baravuga ko ibi bihano nibitinda gato, ibiciro by'ibicuruzwa biri buzamuke ku rugero rukabije, ubukungu bw'Uburusiya bugahura n'ikibazo gikomeye. Bakoze Jeffrey. Ubu naho tuje mu makuru akarere ka Afurika y'ibiyaga binini. Aya makuru tuyahere ku Burundi, aho havugwa ko mu gisata c'ingenzi ico gisata gishobora kwisununura mu gihe amategeko yoba atomoye. Vyashikirijwe n'umuyobozi w'ico gisata. Ni inkuru twateguriye na mugenzi wacu Desire Hatuyimana. Igisata c'ingenzi mu Burundi gifise ibintu byinshi byofasha gukwega ingenzi, ariko kugeza n'ubu bikaba bidatunganijwe neza. Vyashikirijwe na Georges Nimenya, umuyobozi w'ico gisata mu bushikiranganji bw'ubudandaji, gutwara abantu n'ingenzi, mu ntango z'ukwezi kwa kabiri mu gisagara ca Bujumbura, aho yariko amenyesha abayigwa n'ico gisata. ko mu bibanza vy'irata 127 vyemejwe n'abahinga mpuzamakungu mu bijanye n'ingenzi, 10 gusa ariyo vyitwa ko bikora. Aratanga uturorero twa bimwe bimwe vyosahiriza ubutunzi bw'Uburundi mu gihe vyoba bitunganije neza gusumba uko biri uno munsi. Nuko mu Burundi dufise umugenzo twishanje wo gushika ku bantu, ico twokwita hospitalité mu kinyamazuru. Ico ni mbere twebwe tugomba kudandaza mu gisata c'ingenzi. Ica kabiri, ikiyaga Tanganyika nico kiyaga kirimo ubutunzi burenze mu bijanye n'amafi. Abashakashatsi mu gisata cavyo baravuga ko twaba dufise amafi arenga ubwoko 600, ariko ikora bwo dukenera naco ntibushika. Ni ikiyaga gifise ngira ngo hafi ibirometero birenga 100 vy'umucanga, tuvuye ngaha mu Gatumba bashika mu Rumonge. Ikindi twodandaza twirata, turafise ikintu bita isumo riri hasi cane bita source du Nil, ritunze ibihugu bitandukanye. N'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye arabishimangira. Mu kwezi kwa mbere ari mu karuhuko yaragendeye ibibanza bitandukanye vy'iratiro. Ari mu ntara ya Cankuzo yaramenyesheje ko Burundi bwicaye ku gahiye igihe ibintu vyokorwa neza. Hanaciye hose nabone dufise ibintu vyinshi vyo kurata. Tourisme irashobora kuba ihinguriro rikomeye cyane mu Burundi, kuko nta ntara n'imwe idafise ikibazo cy'iratiro, ndetse n'amakomine yose usanga afise akantu spécial. Mu nteguro y'amafaranga leta izokoresha mu mwaka w'2020 ushira umwaka w'2021, igisata c'ingenzi kigenewe miliyoni 297 kugira gitezwe imbere. Umuyobozi arashima ko kigoro ka leta, ariko akabona ko akiri make ageranije n'ibintu bikeneye kugira ico gisata cisununure. Asaba leta gukemura ibibazo bituma Uburundi budindira ageranije n'uko ibintu vyifashe mu bihugu bihana imbibe n'Uburundi. Turafise ingorane bisha kutaronka itegeko rijanye n'igisata ico twokwita mu kinyamazuru cadre légal ya secteur du tourisme. Ubu ndiko ndababwira, igisata nta tegeko rikigenga gifise, ari naco gituma musanga haca hakurikira izindi ntambamyi zivuye kuri iryo tegeko ritaraboneka. Itegeko rimaze kubura, hari nico twita intambamyi z'ibisata canke by'igihugu canke ubushikiranganji byinjiranamwo mu bijanye no gutunganya neza ico gisata. Hanyuma iyindi ngorane, ugiye kuraba mu Burundi nta bigo canke amashuri asohora neza na neza ico twokwita abaherekeza ingenzi, les guides. Naho Dasi Ndabahawe, umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe ryigenga rikora mu gisata c'ingenzi Gisabo Tours, abona ko leta igifise vyinshi vyo gukora kugira ico gisata c'ingenzi gitere imbere. Arerekana ivyo leta yategerezwa kwihutira kugira abagana Uburundi biyongere. Aha novuga ni nk'inyubako, novuga nk'amabarabara, hanyuma bagahimiriza ababubaka inyubako zijanye n'uburaro kugira ngo bubake ibintu biri ku rwego canke inyubako ziri ku rwego mpuzamakungu. Ariko kandi leta igashiraho igisata c'inyigisho zijanye n'igisata c'ingenzi. Ariko kandi leta ikabandanya yorohereza abanyamahanga ko turi mu muryango wa Afurika y'ubuseruko, hari icitwa visa unique. Basanga visa bakoresha muri tourisme basanga ni imwe hamwe nawe Burundi bwotera intambwe bukahashika, vyoba vyiza cane. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ayo makenga arayatahura, amenyesha ko ubushikiranganji bugiye bwikwegera ko ataco vyofasha ico gisata. Asaba ubushikiranganji bwose bufise ibintu vyotuma ingenzi zihurumbira Uburundi gusenyera ku mugozi umwe kugira umwimbu wiyongere. Ibiharuro bitangwa ni Banki y'Isi vyerekana ko mu mwaka w'2019 ingenzi zagendeye Uburundi zarenga hagati y'300,000. Ibiharuro vyagabanutse cane mu mwaka w'2020 biturutse ku kiza ca COVID-19, ivyemezwa n'umuyobozi w'igisata c'ingenzi n'ahadatangira ibitigiri nyezina. Uwo muyobozi ajejwe igisata c'ingenzi yizera ariko ko kubona leta yarafashe ingingo ko abanyamahanga bose baza mu Burundi baronkera uruhusha rwo kwinjira mu gihugu, visa, ku kibuga c'indege ca Bujumbura no ku mipaka itandukanye, bizofasha ingenzi kuza ku bwinshi kugendera Uburundi. Aremeza ko visa yari intambamyi ikomeye cane ku bantu bifuza kwinjira mu Burundi. Atera akamo Abarundi kugendera hari ivyiza vy'Uburundi kugira nabo babimenye. Amenyesha ko ibiharuro bigaragaza ko Abarundi bagendera ibibanza vy'iratiro bakiri bake cane. Desire Hatungimana, Kigali, Ijwi ry'Amerika. Tukivuga ku Burundi, gisata c'ishirahamwe mpuzamakungu ONU citaho neza abakenyezi, ONU Femmes, ciyemeje kugarukira ku bakenyezi bafashwe ku nguvu canke bashikiwe n'amabi aturuka ku gufatwa ku nguvu mu Burundi mu myaka iheze. Userukira ico gisata mu karere ka Afrika y'ubuseruko n'ubumanuko yabitangarije i Bujumbura mu gihe yariko arasozera urugendo rwiwe rwo kwirabira ingene ayo mabi ifashe mu gihugu n'abayakorewe ingene bangana. N'inkuru y'umumenyeshamakuru w'Ijwi ry'Amerika Pierre Claver niyo nkuru ari i Kigali mu Rwanda. Igisata c'ishirahamwe mpuzamakungu ONU citaho ineza y'abakenyezi, ONU Femmes, cifuza ko umukenyezi wese yafashwe ku nguvu avugwa mw'ibanga ntangere, ndetse n'uwamukoreye icaha agahanwa bimwe vy'akarorero. Mu gusozera urugendo yahoramwo mu Burundi, ubutwara igisata ca ONU Femmes mu karere ka Afrika y'ubuseruko na Afrika y'Amajepfo, Maxime Houinato, yatangaje ko ico kibazo yakivuganye n'abategetsi batandukanye, kandi ko ico gisata citeguriye gufasha mu bikenewe vyose, haba mu buryo canke ibikoresho. Nous nous, nous sommes intéressés beaucoup à la question de la jeune fille. Ati: "Narashimikiye cyane cyane ku iterambere ry'umwigeme ari wavamo umukenyezi. Abwirizwa gukingirwa mu gateka kiwe, akiga neza kandi agahabwa ibishoboka byose kugira ngo ateze imbere igihugu. Aha twarabonanye n'inzego zitandukanye, guhera ku mutambukanyi w'umukuru w'igihugu, abashikiranganje batandukanye harimo uw'intwaro yo hagati mu gihugu n'abandi. Intego ni kurandurana n'imizi amabi akorerwa abakenyezi, cyane cyane ifatwa ku nguvu ryabo, canke ako kabi kakagabanuka bimwe biboneka, kuvura abo byashikiye no gushengeza mu butungane abakekwa ko ico caha. Hari abakenyezi benshi bize n'abafise ubuzi n'ibibanza bikomeye. Abo rero babwirizwa gufasha kugira ngo ako kabi karanduranwe n'imizi. Twebwe tuzotanga ibikenewe, bwaba uburyo canke ibikoresho, kuko abakenyezi iyo bakingiwe barateza imbere igihugu." Des compétences. Mu bibazo bikomeye amashami y'abakenyezi n'abakingira agateka kabo bamushikirije, harimo ikibazo c'ibimenyetso mu butungane bidakunda kuboneka mu gihe wafashwe ku nguvu yitwariye uwakeka ko icaha. Aha ONU Femmes yemeye ko yiteguriye gufasha kubaka ikigo c'ubuvuzi cotanga ivyo bimenyetso. Bishimangirwa na Jeannette Kem atwara ONU Femmes mu Burundi mu kiganiro n'abamenyeshamakuru. Là, vraiment, il y a ce qu'on appelle forensic medicine. Ati: "Ni ikibazo gikomeye, natwe kiraturaje ishinga. Hari ibigo usanga bitanga ibimenyetso by'abafashwe ku nguvu bikoreshwa kandi vyemerwa n'ubutungane. Mu karere ka Afurika y'ubuseruko kirahari i Kampala mu Buganda, kandi niyo ONU Femmes yacubakishije. No ngaha rero turiteguye gufasha muri ubwo buryo. Mu kurindira, turakorana n'ikigo Humura cakira abakorewe amabi ashingiye ku gitsina. Ibikenewe byose kugira ngo umukenyezi yiture ubutungane yongere avugwe turabitanga, turabifise no mu migambi. Ibi vyofasha kugira n'ababikora babone ko ibimenyetso bitazozimangana." Contre les violences faites aux femmes. Umuhari w'abakenyezi baharaniye amahoro n'umutekano, Mouvement des Femmes et Filles pour la Paix et la Sécurité, ubona ko ayo mabi abandanya gukorerwa abakenyezi kubera kudahana ivyaha. Immaculée Hunja arongoye uwo muhari. Mu Burundi ayo mabi agaseseshwa rumuri kandi arabangamiye amagara y'abakenyezi n'abigeme mu gihugu. Habaye amaraporo menshi yerekanye ko no mu bagirizwa amabi akorezwa abakenyezi, abigeme, harimo abategetsi bo mu nzego za leta. Amwe muri abo mabi akaba ari no mu vyaha bihanwa n'amategeko mpuzamakungu. Guhasha ayo mabi afatiye ku gitsina, haba mu buzi, mu mico kama, mu mashuri, muri za kaminuza, eka no mu buzi bwose bw'igihugu. Ariko uko tubibona, ha kugabanuka, ha gutuza, ayo mabi abandanya akogwa mu gihugu. Icyo dusaba rero umukuru w'igihugu, yokurikirana hafi ivyerekeye amabi n'ivyaha bifatiye ku gitsina, harimo n'ibihanwa n'amategeko mpuzamakungu, n'abakorewe ayo mabi basanzwe babayeho mu bwoba bwinshi butuma badashobora kwiyamiriza ayo mabi bitewe no gutinya gutotezwa. Uwo muhari waharuye abafashwe ku nguvu muri ubwo buryo barenga 60 mu mwaka uheze w'2021. ONU Femmes yemeza ko yiteguriye no kubandanya guha uburyo bw'ingurane ntonto, imitahe hamwe no gufata mu mugongo abafashwe ku nguvu kugira ngo bisununure mu mibereho yabo, canke gushigikira abana basigwa n'umukenyezi yahuye n'ayo mabi mu gihe vyoba vyatumye yitaba Imana. Ibiro vy'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye birashima ku kigoro mu kurandurana n'imizi ifatwa ku nguvu y'abakenyezi n'abigeme. Ku rubuga rwa Twitter, ivyo biro vyavuze ko uwo mugambi wa ONU Femmes ari uwo gufatwa mu mugongo. Gushika ubu, ibiharuro vy'abafashwe ku nguvu biragoye kumenyekana, kuko nk'ikigo Seruka citaho abo bakenyezi cabwiye Ijwi ry'Amerika ko abavugwa n'abafatwa bibera mw'ibanga. Ico bikoze, ico kigo kivuga ko ku ndwi cakira abatari munsi y'100 bahuye n'ayo mabi mu ntara zitandukanye aho gifise ibiro. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Muriko murabandanya kumviriza iradiyo Ijwi ry'Amerika. Tugaruke ku nkuru yerekeye Ukraine. Uko intambara ibandanya mu gihugu ca Ukraine, ni nako ababa muri ico gihugu n'abanyamahanga babandanya guhunga. Abanyarwanda barimwo cane cane abanyeshuri bari basanzwe biga muri ico gihugu bari mu bamaze guhungira mu gihugu ca Pologne, aho bemerewe kuba igihe c'iminsi itarenga 15. Mugenzi wacu Edi Rwema yavuganye na Fred Mupenzi arongoye ishyirahamwe ry'Abanyarwanda baba muri Ukraine, yamaze gushika ku murwa mukuru wa Warsaw wa Pologne. Mupenzi yari umunyeshuri mu gisagara ca Lviv. Reka tubatege amatwi. Nahageze mvuye muri Ukraine mu mujyi bita Lviv, ni nk'umujyi wa kabiri wa Ukraine. Umujyi waba uri mu mijyi muri iyi minsi yaba yibasiwe n'ingabo z'Uburusiya kuva Uburusiya bugabye ibitero ku gihugu cya Ukraine? Oya, niwo mujyi kugeza ubu utekanye, abantu bose bari kuganamo, ntabwo uri mu gace kari muri turiya duce bari kurwaniramo. Gerageza utubwire, mbere y'uko mufata icyemezo cyo gufata inzira mukajya mu gihugu cya Polonye aho kugeza ubu ngubu mwahungiye, ibintu byari byifashe gute? Ese Abanyarwanda mubana mu gihugu cya Ukraine bangana bate? Kugira ngo dufate icyemezo cyo gusohoka Ukraine, ni uko mu ijoro ryo kuwa gatatu ahagana mu gitondo nibwo barashe. Ntabwo twigeze tubigira ibintu bikomeye kuko bari basanzwe n'ubundi barwana turuka kera, murabizi. Ahubwo bafataga agace kamwe karimo inganda wegereza Kharkov, nibwo perezida ubwe yatangaje ko igihugu kigiye kurwana, bitakiri mu bintu by'ibiganiro. Umunsi ukurikiyeho nibwo batangiye kurasa, no mu makuru bicamo bavuga yuko n'abaturage ubwabo bemerewe gutunga imbunda bakajya kurwana. Icyo gihe nibwo twafashe umwanzuro wo kuba dushaka inzira twacamo kugira ngo tutazahura n'ibibazo. Abanyarwanda muri rusange batuye muri icyo gihugu bangana bate? Ndagereranya, ubu ngubu navuga nka 74, ariko tujya kugera mu 100 kubera ko harimo abasubiye mu Rwanda mbere y'uko intambara itangira. Hari Abanyarwanda bashobora kuba bari muri turiya duce twibasiwe n'imirwano, cyane cyane twegereye igihugu cy'Uburusiya, aha ndavuga nk'uduce twa Kharkiv, za Kiev n'ahandi? Bari bariyo, ariko ubu ntabwo bakiriyo, bose bamaze kugera mu mujyi wa Lviv, baratekanye. Turi kugerageza gushaka ukuntu bavayo nabo, ndakeka ejo cyangwa se umusibe ejo bazabashijeyo. Hanyuma gerageza utubwire uburyo murimo kugera muri icyo gihugu cya Polonye. Ese bikorwa nande? Hari uruhare leta y'u Rwanda ibifitemo kugira ngo ibe yabakura muri icyo gihugu cya Ukraine kugira ngo mugere muri Polonye? Kugeza ubu kuva mu duce buri wese abamo turifasha, tugakoresha uburyo bw'imodoka. Ubu ngubu ibiciro biba biri no hejuru, ugasanga bamwe bafite ikibazo cy'amafaranga ariko bakihuriza hamwe bagateranya kugeza ubwo babonye bishyura umutaximeni, then bakagana ku mupaka wa Ukraine na Poland. Ariko kubera ko ubwinshi bw'abantu n'ubwinshi bw'imodoka, hari aho zigera bikaba ngombwa yuko muvamo mukagenda nk'urugendo rw'ibirometero na 20 n'amaguru, ni nk'amasaha nk'2 n'iminota 30. So iyo ugeze hariya habamo gutegereza kubera abantu benshi, ariko icyiza abanyamahanga babashyira ku ruhande. n'abene gihugu cya Ukraine bakajya ku bandi, ko nibo benshi kwambuka neza urebye nta kibazo. Hanyuma leta y'u Rwanda nayo iri kudufasha kubera yuko hari abakozi babo babiri bohereje ku mupaka wa Poland, urasohoka bagahita bagufasha kugera waso, ukagera nta tike utanze, ari ubuntu, bakanatwitaho. Urebye tumeze neza kugeza ubu, kandi nizera yuko n'abari inyuma nabo barakomeza kubitaho, kubera yuko turi gukomeza kuvugana kugira ngo twebwe twabashe gutambuka tubabwire uburyo babigenzamo na ambasade ibidufashamo. Nk'umuntu wabaye muri icyo gihugu cya Ukraine, ibyo ari byo byose urakimenyereye, umenyeranye n'abaturage b'icyo gihugu. Uburusiya bumaze gutangaza ko bugiye kugaba ibyo bitero, abaturage baho mwavuganye babyakiriye gute? Ese kuba kugeza kuri uyu munota Uburusiya butaragera ku ntego yo kuba bwafashe umujyi nka Kiev bwigaruriye igihugu, bivuze iki? Mbere babanje no kuvuga yuko ingabo basubije inyuma, ariko ari ukubeshya. Nyuma baza gutangira kurasa, barasana n'abanya Ukraine, ariko barabiduhisha. Nyuma rero ubwo perezida yavuga.